aget athengnu ma office athengnu nili tum dakpini dhorna kangni ponlo so dhorna jasemet nili tum kangni pon abangke ini laso memorandum abangke Chief Minister of Assam akai Himanta Biswa Sarma Dr. Himanta Biswa Sarma pansike panong lanpar hitame DC apansi nili tum pajir dampo alang li throw pensi alang li hoi pensi nili tum bangsa memorandum ai pajirji lanpar hitame nili tum kemang an ke hang an ke pacun thekji aphan lapen ke parsudun thekji aphan alang litum danang nang cerap dun thekji aphan ni litum ake hai Dr. Tuliram Ronghang Chief Executive Member lapen Dorsing Ronghang MLA Hauraghat lapen Numol Mumin Bukajan 17 MLA constituency lapen Rup Singh Teron Boitalangsu constituency lapen Bida Singh Ingleng Dipu ST constituency lapen Nondita Gorlosa 16 ST constituency Haflong alang lifanta la MLA tum panita meni litum la so kopi pinil so memorandum bang ni litum PG jasemer bangke nilitum autonomous state men masi autonomous state demand committee puro la bangke an machinlo ningkan thongke bra throxin on puta chesong bomlang la pen chesong bomblong liti bang chesong pohela athen litum slogan amat sila bangke no autonomous state no res emprek long letik nitum sangse la so semi ding pensi SC kese kensi bang ita noni tame rar bangke chakateng non puan itabe ningkan thongkebra proxy nilitum hempre forang ke songlo anpar sitame Assam government phansi nilitum la bangke nilitum so memorandum bangke nilitum PG report lasi kedamtang MP election afrang hitame nilitum kiching tingkidam lo tingki pesa lang nang chak do nang chak ke lahan lo election padam sinang lasi union government I hin pen aphan nili hin pen pachini po nang tumpen na paching ki triparty to aphan paching ki po te boi tamen chiklojon fusion po parelo non po ni tamela so ning klarsap penalang la pon so step pon teng pon pelang lasi la so pangke ke pateng pon ta prangi pansi nili tum pusot so memorandum bang nili tum paji hemprek pendang lok nili tum 11 charter of demand do kadugo we dak kar bianglong la pen dimahasa wa farman la bangke lahen lo kar bianglong la pen dimahasa walong ek number bangke nili tum autonomous state la bangke prabjin pen la bangke implement nang po la pen tripartite tok tapit pidunang po la anpar sitame nilitum kaprek nilitum tangka maha kaddo kowe article 275 Indian Constitution la bangsa provision thing pen Karbianglong Autonomous Council aphan tangka maha kaddo kowe hitame la bangke direct funding pen danglo kaddo kowe kaching thur ason tinamo kaching thur ponje phan la bangke deng ponang ji pusin tum pulo anpara sitame Karbianglong Autonomous Council andar bate dimahaso andar long menangan college do B.Ed college do high school do ME school do non puan sitame kiddo an high school college B.Ed college no puitame provincialize lelang lesla hai provincialization of hansi nili tum labangke non pening 2024-25 yang bong labangke deng pon lab nai provincialize lab nai pusin nili tum ponlo deng ponlo lapen article 371 labangke north east pansi ke panong lo article 370 labangke Jammu and Kashmir pansi panong lo tebata labangke paveder lo pulo tebata article 371 ke puta pavir velang esi la so teng pen article 371A 12 and 20BA la so provision teng pen la so paragraph teng pen dak 6 hidu laphan mate Karbianglong Autonomous Council laphan hitame labangke rai kom nangji lapen doang constitutional right political rights mokha lapen kaddo kowe ason tinamo ko paching thur jia phansi la bangke nili tumisi ke pondo nasi kaddo kowe la poson tak thakse nili tum minangan ke hang pondo lahai hoi kaddo kowe ke pachung jia phan kaddo kowe hemprek pendang lok dabi ke hang nili tum crazy do an hitame la bangke nili tum Assam government phansi nili tum pajir po ke hai Dr. Himanta Biswa Sarma phan la penisi bangke pachini gang tum la bangke pasini bangke lahelot nilitum ke matha bangke Assam government phan nilitum tingki bangke SDC kese ke hemprek putha bang dei SDC kese kense phan nang tingki nai polam be la bangke nilitum dak Congress punoi BJP punoi APSLC punoi hemprek aphan aningke dok ke hang ke dabiatum an bangke pin chethakla lasi nilitum henpen laso initiative endo laso initiative ke endo logot government long si kiching kido triparty apor jong sinang lelo pulo tangte la bangke kaddo wicing by sarmesi kaprek stakeholders asong tumpen hitame la bangke chingwa ching sai pensi la bangke
kipiji pusi nili tum labang ke ASDC a polisi ke en pontang dok lasi las pini asoi ke miateng pe nangli tuma trup en nili tum chungri kang tung ke dak Congress ta hempre kroi pulo BJP ta hempre kroi pulo APSC ta hempre kroi pulo kapre ka song aru dopik lang kadu eta hempre ka ningke hang asong doan political party la pena song doan hitame nili tum kemang ateng ili tum kemang pule ili tum kadu eta la ke ASDC ke hang akuprak amuka tum ke hang pupe lasi la kadu ka we ke hang labang ke ili tum non India government ahin pen 125 amendment banji lasi banji pusi tame labang ke kadu we farman lo lasi la solo ko bangke nili tum bangke 244 a bangke labang ke ate daga bangke council ong tala so pomosta ke chunche mute initiative lake resolution en me ke en dupilo congress huta en lo ASDC huta en lo en lo council session bangke lapen ako Assam government hitame labangke hadak hitame recommendation enang kokji as a parent state hisab lasi hadak hitame la sopo sinili tum bangke no chief minister fansi la so initiative enang pusi nili tum kichuning ripon pe dolo lasi hadak mo kiching kia hur bangke labangke kaddo ko stakeholders tu pan hitame labangke ching wai sarpensi il tum bangke la so pichu nangpo lapen bangke political vote ke hai easy ma ke la sab ai issue en chor bangke chokche asi kapre ka political party 244 ke nigi nije pra hempre bangke long le that mentune bangke parliament long gopne dhorna ke dodam lason ke dodam theglong pe ar julong pinglo te bon hitame la bangke central government pu ka chekrong ba central government along ke dobom aprang congress punoi non BJP punoi nili tum no bangke theglong dak lo la bangke 244 ena ke PJ bangke la tumba polisi Transport.